Hoi. Sain tänään siis rummut kättä. Mutten siis sen kuidas neid nüüd tsentreerida. Üks jalgratta võll siin, millel proovin siis koonuse lõigata siis nii-öeldakse tippu. Siit no vaatame, ühesõnaga enne ei trei midagi, kõigepealt proovin ta kudarad vahele laduda ja siis mõtlen sellele, kuidas. Ja niiviisi, et enne kui saab võlli, nii kui öeldakse laadrite peale, siis kontrollin siin vahel veel üle. Ja peab hea olema.